Manipur na su koi local party na koi sakar pairam dana le remini duna hazik koi local party hai dra ko regional party hai dra masigi mapang ka khalan mathau tabra duga Manipur ko na su local party na sakar pairaga le remni madu thengdara kana twanba national party me amu humjel lakhi bani sai local party si hingat bagi mathau tabla lebra kai mothamini le skiran se ya mathau tai ago ta seng ha ga regional party na hai po sing even for Trinamool Congress se Makogi West Bengal gi party ne aduga makogi regional movement am saga na moi taw hona badang asidi atop top state me am ka ko national party ka ke bani even je koi Manipur le ba RPI ji regional party am ne hai bi ai madu sau longi aduga sidai koi gi tanong jam me source na hoji purga le pot se ana sumba pot me am sing se koi na mai magi oi ba magi pandam magi target am soidan le bani national percentage masing kya ka ga si singba si phang de si ya da hai pot me am le na bani aduna sumba recognized adagi non recognized party na le pot me am sing se na political party institutions sings the ekoi tasengna party buksem na semaga su thoina development por oi adubo ekoi no hojik Manipur gi context chingjillaga adu pusillaga yengba taraga di ekoi tajit kangde ekoi kangde leiba mayam singse ekoi ngasi politics yaudabani ada politics yaudra ta sengabani politics yaudra de ekoi landrabani ha bo se siam la aran bo pamom oigani politics ekoi miyo khudima tominaba yauminaba mathau tai aduga politics yaurukanda politics ki ekoi afaba thabu torom singdu torom dana ekoi phattaba maigai singdu urakan naina go bot taragadi oiba taragadi political parties sing political institutions sing aruga politics natraga politicians sing yam patana ubagi pot ama lakani aduna masi koina bhab taba understand tawba aruga ekoi mina haibasi yamna deep listener oiba ma mathau tai politician ama oiba tagane natraga political party amagi aduba pham purpa natraga madugi pham puba marak mayam singduda madugi wakhalon pibada naina bada yawba misak ama oiba tagane thamjaringi aruga even ekoina regional party ama state party ama mapang kangalagi haiba taragadi adugumba pau phaunariba chatminariba kangu singse amato bagi wakhalon ni ikona sagali se ekoi se rup amagi makha da puna leminabani ekoi kadagumba amana karigumba taw matamda masing soktoi se ekoi group sida pulap sokani individual nati hai potse kaukthokna giba manu pot ama lakuduna regional movement saga padasu national party oigera am oigera mayam singsi gi pot ta khena da manu pot am lak paduga magi party ama je party ki ideology party ki principal party ki policy ki makha sapne se kaukthokna masa masa ge dumba koi meeting ja singsi am princely oiga nature yawi hai pot la aga ego classes mayam singse thola kanda ekoi se masi masak thena masa am oen bani aduna politics is not a dirty game politician plays in dirty le have a pot Manipur ki present context pusalaga aduga Manipur ki political scenario si yeng matam na masi yam chumbo wapamom oibane na ta je mai tamjaki okay